Kita review Sipo 48569 Armor Pattern Design. Pattern Design. Penampakannya seperti ini. Sangat cakep sekali ya, bagus sekali ya. Desainnya bagus sekali ini, dengan logo flame di tengah. Untuk basicnya ini adalah basicnya black ice. Kode bottomnya ini F23. Jika Anda berminat bisa melakukan pembelian di Sony Sipo Yogyakarta. Ini masih ada 2 unit. (48569) Sipo Armor Pattern Design. Untuk stok lain juga ada. Jika berminat bisa langsung hubungi 0812 2230 5200. Untuk wilayah Jogja bisa merapat ke galeri kami. Untuk luar Jogja bisa kita kirim via ekspedisi ya. Oke, sekian dulu. Terima kasih.